Alıyorum biletleri. Oğlum al artık. Öncelikle iade güvencesi alayım mı 90 lira? Gerek yok abi, ne para vereceğiz ya? Biletimiz güvende olsun mu? 80 lira. Yok. Tek türbülansta bilet parası iade. 10 lira. Yok be abi. 50 liraya sınırsız internet, Japon masajı, binerken alkışlarla karşılanma. Ne gerek var abi, utanırım ben, boş ver. Özel şef, yatabilir koltuk, Tarkan'la tanışma fırsatı 150 lira. Gerek yok. Okey, koltuk da seçmiyorum, alıyorum böyle. Koltuk moltuk seçme!